Más textos disponibles en Simba. Las tijeras. Todas las noches, de 9 a 11, se reunían en un rinconcito del Café de Occidente dos viejos a quienes los parroquianos llamaban, las tijeras. Allí mismo se habían conocido, y lo poco que sabían uno del otro era esto. Don Francisco era soltero, jubilado, vivía solo con una criada vieja y un perrito de lanas muy goloso, que llevaba al café para regalarle el sobrante de los terroncitos de azúcar. Don Pedro era viudo, jubilado, tenía una hija casada, de quien vivía separado a causa del yerno. No sabían más. Los dos habían sido personas ilustradas. Iban al café a desahogar sus bilis en monólogos dialogados, amodorrados al arrullo de conversaciones necias y respirando vaho humano. Don Pedro odiaba al perro de su amigo. Solía llevarse a casa la sobra de su azúcar para endulzar el vaso de agua que tomaba al levantarse de la cama. Había entre él y el perrillo una lucha callada por el azúcar que dejaban los vecinos. Cuando don Pedro veía al perrillo encaramarse al mármol relamiéndose el hocico, retiraba, temblando, sus terroncitos de azúcar. Alguna vez, mientras hablaba, pisaba como al descuido la cola del perrito, que se refugiaba en su dueño. El amo del perro odiaba sin conocerla a la hija de don Pedro. Estaba harto de Worl hablar de ella como de su gloria y de su consuelo. Mi hija por aquí, mi hija por allí, siempre su hija. Cuando el padre se quejaba del sinvergüenza de su yerno, el amo del perro le decía: convenzase, don Pedro, la culpa es de la hija. Si quisiera usted como a padre, todo se arreglaría. Le quiere más a él. Y es natural, su mujer de usted haría lo mismo. El corazón del pobre padre se encogía de angustia al oír esto, y su pie buscaba la cola del perrito de aguas. Un día, el perro se comió, después de los terroncitos de su amo, los de don Pedro. Al día siguiente, con dignidad majestuosa, recogió, después de sus terrones, los del perro. Tras esto hablaron largo rato de la falta de justicia en el mundo. Terribles eran las conversaciones de los viejos. Era un placer solitario y mutuo en las pausas del propio monólogo. Oía cada uno los trozos del otro monólogo sin interesarse en el dolor petrificado que lo producía. Lo oía, espectador sereno, como a eco puro que no se sabe de dónde sube. Iban a oír el eco de su alma sin llegar al alma de que partía. Cuando entraba el último empezaba el tijereteo por un ¿qué hay de nuevo?, para concluir con un miseria pura. Todo es farsa, su placer era meneallo, emporcarlo todo para abonar el mundo. No reproduciré aquellos monólogos como se producían. Prefiero exponer su melodía pura. Sea usted honrado, don Francisco, y le llamaran tonto. Con razón. Resignación, predican los que se resignan a vivir bien. Por resignarme me aplastaron. Y a mí por protestar. La vida es dura, don Pedro. Siempre oculte mis necesidades, y me hubiera dejado morir de hambre en postura noble, como un gladiador que lucha por los garbanzos. Oh, hay que saber lucir un remiendo cosido con arte. Yo no he sabido lloriquear a tiempo. Siempre soltero, jamás hubiera cumplido deseos santos, porque me quitaban el pan padres de hijos que tenían las lágrimas en el bolsillo. Yo me las tragaba. Yo he sido casado. Los solteros eran un sola boca, corrían sin carga, se conformaban con menos. Nada pude contra ellos. Pude ser bandido y no lo quise. Yo quise serlo y no lo pude conseguir. Se me resistía. Dicen ahora que en la lucha por la vida vence el más apto. Vaya una lucha, el más apto. Mentira, don Pedro. ¿Verdad, don Francisco? Vence el más inepto porque es el más apto. Todos luchan a quien más se rebaja, a quien más automata, a quien más y mejor llora, a quien más y mejor adula. Tener carácter. Oh, ¿quién es este que quiere salir del coro y aspira a partiquino? Hay que luchar por la justicia, que no baja, como el rocío, del cielo. El que no llora no mama. Apenas quedan más que dos oficios sutiles. Ladrón o mendigo, la amenaza, o las lágrimas. Hay que pedir desde arriba o desde abajo. Ah, don Francisco, el que para menos sirve es el que mejor sirve. Aunque lo digan, yo no soy pesimista. No tiene la culpa el mundo si hemos nacido dislocados en él. No hay justicia, don Francisco, que aunque a las veces se haga lo justo, es a pesar de serlo. Mire usted, don Pedro, cómo le paga a su hija. El pobre padre buscaba la cola del perrito de aguas mientras decía: la caridad, otra como la justicia. ¿A cuántas almas fuertes mata la lucha por la caridad? Ah, este sabe trabajar. No necesita, y todos pasan sin darle ni trabajo ni pan. La caridad, don Pedro. Los pobres necesitaban el pan, me dieron palabras de consuelo, les cuesta tan poco. Las tienen para su uso. Los ricos me echaron mendrugos, les cuesta tan poco, los habrían echado a los perros. Nadie me ha dado pan con piedad. Sobre el pan del cuerpo, miel del alma. He vivido del Estado, esa cosa anónima a la que nada agradezco. Ah, don Francisco. Pegan y razonan la paliza. No me duele el pisotón, sino el usted perdone.
La paliza, basta. La razón, sobra. Me decían, te conviene, es por tu bien, lo mereces, 1000 sandeces más. Echar en la herida plomo derretido. Tiene usted razón, nadie me ha hecho más daño que los que desean hacérmelo por mi bien. Yo nací hermoso, como un gran diamante en bruto. Me cogieron los lapidarios. A Picasso y regla me impusieron las facetas. Quedé brillante, hermoso para un collar. No quise ensartarme con los otros ni engarzarme en oro. Road por el arroyo. Libre, el roce me gasto. He perdido el brillo y los reflejos, y hoy, opaco, achicado, apenas sirvo para rayar cristales. Corrí yo tropezando en todas las esquinas para llegar al banquete. No te apresures, me decían al final de cada jomada, aún tienes tiempo, y no te faltará en la mesa, si no es un sitio, otro. Cuando llegué era tarde, el cansancio y el ayuno habían matado mi apetito, el resorte de mi vida. Llegué a la ilusión desilusionado, harto en ayunas. Se me había indigestado la esperanza. Un día, unos estudiantes hicieron una judiada al pobre perrito. Su amo se incomodó, los chicos se le insolentaron, y se armó cuestión. En lo más crudo de esta, una ola de pendencia ahogó al padre, que oía todo callado. Se levantó, gruñó un saludo y se fue, dejando al amo del perro que se las arreglara. Pero al siguiente día volvió como siempre. Yo he sido siempre progresista, decía el amo del perro, hoy no soy nada. Yo, siempre moderado. Pero progresista suelto, desencasillado, fuera de comité. Eso me ha perdido. Eso nos ha perdido a los dos. ¿Qué escarabajo es este, don Pedro, que no tiene mote en los cuadros de la entomología política y social? Y mire usted, don Francisco, mire cómo viven. Trigonidium sisindeloides, Anaplotermes pacificus, Termes lucifugus, Palingenia longicauda y tantos más de la especie tal, género cual, familia tal del orden de los insectos. Las ideas, don Pedro, no son más que lastre. La única verdad es la verdad viva, el hombre que las lleva. Cuando quiere subir, las arroja. El hombre, don Francisco, es una verdad triste. Los buenos creen y esperan chupándose el dedo, los pillos se ayudan. Y, al cabo, todos concluyen lo mismo. Yo creo en un limbo para los buenos y en un infierno para los malos. Feliz usted, don Pedro. Feliz usted, que tiene el consuelo de creer en el infierno. Mi mayor placer después de estos párrafos es dormir como un lirón. Me gustaría acostarme para siempre con la esperanza de encontrar a la cabecera de mi cama mi vasito de agua azucarada un día que nunca llegue. Dormir para siempre, arrullado por la esperanza dulce. Mi único consuelo, don Pedro, es el pensamiento puro, y aun en cuanto vive se ensucia. Así, aunque en otra forma, discurrían aquellos viejos, que, arrecidos por el frío, miraban con desdén la vida desde la cumbre helada de su soledad. Amaban la vida y gozaban en maldecir del mundo, sintiéndose ellos, los vencidos, vencedores de él, el vencedor. Lo encontraban todo muy malo porque se creían buenos y gozaban en creerlo. Era la suya una postura como otra cualquiera. Creían que el sol es farsa, pero que calienta, y en él se calentaban. Salían juntos y bien abrigados, y al separarse continuaba cada uno por su camino el monólogo eterno. Todas las noches murmuraban al separarse, miseria pura. Todo es farsa. Un día faltó don Pedro al café, y siguió faltando, con gran placer del perrito de aguas. Cuando el amo de este supo que el padre había muerto, murmuró, pobre señor. Algún disgusto que le ha dado su hija. Si encontrara algún día el vaso de agua azucarada a la cabecera de la cama, y siguió su monólogo. El eco de su alma se había apagado. ¿Quién era? ¿De dónde venía? ¿Cómo vivía? Ni lo supo ni intentó saberlo. Quedó solo y no conoció su soledad. Sigue yendo al rinconcito del café de Occidente. Los parroquianos le oyen hablar solo y le ven gesticular. Mientras da un terroncito de azúcar al perro, que agita de gusto su colita, rematada en un pompón, murmura, miseria pura, don Pedro. Todo es farsa, y los parroquianos dicen, pobre señor. Desde que perdió la otra tijera, esa cabeza no anda bien. Cuánto le afecto. Se comprende, a su edad. El amo del perro sale sin acordarse del padre de la hija, y solo sigue tijereteando, miseria pura. Todo es farsa. La Justicia, Madrid, 27-12-1889. Miguel de Unamuno. Miguel de Unamuno y Hugo Bilbao, 29 de septiembre de 1864, Salamanca, 31 de diciembre de 1936, fue un escritor y filósofo español perteneciente a la generación del 98. En su obra cultivó gran variedad de géneros literarios como novela, ensayo, teatro y poesía. Fue, asimismo, diputado en Cortes de 1931 a 1933 por Salamanca. Fue nombrado rector de la Universidad de Salamanca 3 veces, la primera vez en 1900 y la última, de 1931 hasta su destitución, el 22 de octubre de 1936, por orden de Franco.